Ia vakabula tale tiko vei kemuni na veiwekani kau ni veisemati tiko mai ena bogi edai ena parokaramu vakarautaki oqo, na Botiboti ena veivinaka nei Punjas celebrating 90 years. Vakavinavinaka tale tiko yani ena vuku ni noda veisemati tale tiko yani ena iwase ni gauna oqo na bogi kei koya na nomuni sala ni kakaburaki oqo na Viti FM, namaki tu mai ena vuku ni noda talanoa lasa ena bogi vinaka edaidai. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. E sa dina sara na Botiboti, sa i koya oqo na parokaramu vakarautaki ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tokoni tale tu ga ena vuku ni na parokaramu vakarautaki oqo ka dau nanamaki tiko kina mai na veisiga Moniti ki na siga Vakaraubuka. Noda italanoa lasa tale tiko ga ena bogi edai, au vakavinavinaka levu vei kemuni na veiwekani kau ni sarasara live tiko mai neitou Viti FM Facebook page. Sa vakabula tale tiko yani vei kemuni ena loma ni aua oqo, vakabibi vei kemuni tale ga sa qai sema tale tu ga mai ena gauna oqo. Veileba Tuinivanua, bula vinaka, tamai Lita, bula re. Vinaka vakalevu sara tale ga na vuku ni nomuni veisemati tiko mai kei au ena bogi, ena iwase ni gauna oqo na bogi kei iko. Ena vuku tiko ga na noda italanoa lasa, oqo e dua na italanoa ko bau vakabauta ni sa na rogoca oti tale beka ga. Oqo me baleta tiko ga eratou le tolu na cauravou. Ratou le tolu na cauravou oqo, ratou lesu sara tu ga mai oqo na Butupala. Kila dua na loma ni tauni oqo i Suva. Dua toka ga na nodratou lai plan taka ga o ratou me ratou qai lai gunu dua na valedanisi ga oqo i Suva. Ratou le tolu na cauravou. Sa mateni levu o ratou, sa qai oti ya, sa qai ratou curuma o ratou i tuba me ratou mai tarova dua na motoka me ratou gole yani ki na vanua o ratou gadreva me ratou na gole kina. Ai, me ratou sa gole i vale. Ratou le tolu. Sa mai ratou tatara sara tu dua vei ratou, vodo sara ratou, vodo na dua na kele sara, dua na tolili, dua na taxi, ratou sa vodo sara kina. Sa rai tu mai o draiva, raici ratou na taceba lako tu mai qo, qo sa ratou yacova sara tu ga na kena iyacoyaco. Sa qai yaco na gauna me sa qai ratou vodo mai na loma ni lori, sa qai vaqo o draiva vei ratou, vei na vanua kemudou vinakata mo dou gole kina, ratou sa mani vakamacalataka sara vei koya na vanua ratou gole kina. Na mateni levu tauri ratou tu mai. Qai na ka qai cakava qo o draiva, kila na qaseqase toka vei na draiva ni taxi qo. E on-taka wale ga o koya, on-taka wale ga o koya na nona idini, oti ga qai mani off-taka tale o koya. Na gauna vota tiko ga ya na idini ni lori. Kila vaka me sa da nanuma tu, ratou sa da yaco na vanua da sa yaco kina. Sa mani off-taka tale o koya na idini, a tukuna sara o koya vei ratou na le tolu cauravou qo, dou sa yaco na vanua dou sa yaco i vale qo. Tu sara tu o matai ni cauravou, solia sara vei koya na sau ni taxi, a mani kena ikarua vakavinavinakataka sara vei draiva ni kauti ratou bula mai na vanua ratou gadreva me ratou yaco mai kina, ai me ratou yaco mai vale. Vakakena vakavinavinaka tu yani o kena ikarua. Ia o koya na kena ikatolu, ko na levu ni katakata tarai koya mai vakasauri. Qai tu o koya qai biuta vei draiva dua na isaba ni kolo ni sa ka levu. Ni kidacala sara ga mai o draiva na kuku ni saba sa lako yani vei mai vua na ikatolu ni cauravou. Sa nanuma sara o draiva, qo sa kidava o kena ikatolu ni cauravou qo na ka koya cakava. Mani kaya sara o draiva, e cava e leqa? A ia sara yani o katolu ni cauravou. Qarauna tiko nomu speed, next time o na voleka sara tale ga ni o na vakamatei keitou. Next time qarauna tiko na nomu vakatotolo tiko mai. E ca, bulati sara ga ni keitou yaco bula mai. O vaqo dou cala tale na vanua tale ratou sa nanuma sara ga o draiva de sa kidava o katolu ni cauravou na nona, na ka e cakava o koya. Yani ratou vodo ga yani, on-taka na idini, oti ya mani off-taka tale, tu tale o koya vei ratou, ratou sa yaco i nodratou, na vanua ratou dau gadreva me ratou yaco kina, me ratou sa yaco i vale. Kena vakavinavinaka tu yani o kena ikamatai ni cauravou ni sa ratou yaco bula yani. Kena ikarua solia tu yani na sau ni nodratou taxi, kena ikatolu qai nanuma o koya kei na nona domobula ni totolo wale tu na siviti ni draiva. Qai ni biuta kina o koya dua na isaba ni kolo ni levu vei draiva. Qai nanuma tale tu mai o draiva de sa kidava o cauravou, ia mani sega ni kidava. Qai kaya tale tu yani o cauravou vei draiva, qarauna tiko na nomu speed, qarauna tiko na nomu totolo. Next time, de iko na qai voleka sara ga ni iko vakamatei keitou. Ia sa i koya ya na nodaru botiboti ena bogi vinaka edai ena vuku tiko ga ni talanoa lasa. Na veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years.